Croeso chi yma y bore yma yn enw Rhagfyr Iesu Grist. Croeso i bob un falch gael. Croeso hefyd i bawb sy'n ymuno ar y we. Da ni'n dymuno bod chi yn profi bendith wrth i ni gyd addoli efo yn gilydd. Chydig o eddiadau i ddechrau, a wedyn mae... Sy'n ni symud ymlaen dyna fo. Ysgol Sul i'r plant cynradd yn ystod yr oedfa. A wedyn, fel ydych chi'n gweld, heno astudiaeth dan arweiniad Rhodri. Da ni'n parhau edrych ar hydau gorchymyn na ddwg gam dystiolaeth. Mae'n heriol i ni feddwl sut da ni siarad am yn gilydd mewn gwirionedd. So, meddwl am hwnna heno yn yr astudiaeth. Os fercher cyfarwgweddi ar Zoom, da ni'n ymuno efo eglwysi Efengyl Gogledd, Sarne, Tan y Coed, Cildwrn, Eglwys Bach a Nine yn cael cyfarfod efo'n gilydd. Mae'n gyfarfod gwerthfawr. Da ni'n cael clywed beth sy'n digwydd yn yr eglwysi eraill, ond hefyd mae'n helpu ni adnabod rhai o'r pobl sydd yn yr eglwysi eraill. Felly mae hwnna ar Zoom. Os Wener, Cyffro a Selaf yr Arfer a bore Sadwn mae cyfarfod merched yng Nghartref Ffion yn Llangefni. Mae cylchgrawn holi wedi cyrraedd. Mi fyddwn ni'n dosbarthu, ond mae'n copi yn y cefn os ydych chi eisiau cael golwg arno fo. Da ni'n wedi cael y gwahoddiadau wedi i gorffen eto. Mae rhain yn mynd i gael ei gorffen a wedyn mi fydd angen i ni i'w rhannu nhw. Gewch chi croeso chi gymryd rhai i rannu i'ch cymdogion chi ac i'r bobl da chi'n nabod, ond hefyd mi fyddwn ni eisiau rhannu o gwmpas yr ardal yma. Felly, di'r map ar y tu allan, so gallwch chi nodi pa strydoedd da chi eisiau gwneud os da chi eisiau helpu efo'r gwaith yna. A wedyn mi fydd y gweithgareddau nadoligaidd mwy nadoligaidd yn cychwyn mewn thefnos brecwast Bethlem wsnos i ddysadwr nesaf. Felly, be ni gofio am hwnna a'r cyfan sy'n digwydd yn Yngweddiau. A hefyd, yr anreg gorau yn yr ysgolion. Bore, da ni yn Hirael, dydd Mawrth yn Rhiwlas, dydd Iau, da ni yn Ysgol y Garnedd y bore a'r prynhawn, 2 sesiwn yn Ysgol y Garnedd. A wedyn, wsnos i fory, da ni yn Yfynol. Wsnos i fory, da ni yn Yfynol. Felly gweddiwch eto bod hwnna yn dwyn bwyth. Credu mae dyna'r cyfan sydd angen i gyhoeddi. Rhywbeth arall mae rhywun yn gwybod? Na. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, a thad yn arglwydd Iesu Grist. Da ni'n troi ato ti y bore yma. Yn dad, mab ac ysbryd glân, yn gofyn am dy gymorth wrth i ni ddod at ein gilydd. Da ni ddiolchgar o ddewn tad fod ganddo ni'r rhyddid i ddod fel hyn. A da ni ddiolchgar fod ganddo ni rhywbeth i feddwl amdano fo, rhywbeth i lawenhau ynddo fo. Wrth feddwl amdano ti, y tad, cyn bod y byd yn trefnu yr iechydwriaeth. Pan da ni'n meddwl am dy fab yn dod i'r byd, yn mwyn ni, a nyn ni ar ddechrau cyfnod yr advent yn cofio'r dyfodiad hwnnw. Ac o arglwydd wedyn yn feddwl am yr ysbryd glân a'r waith yn calonnau ni, yn agor yn llygaid i weld. Mae ni jyst stori o'r gorffennol ydi hanes y Nadolig. Ond rhywbeth sy'n mor ofnadwy berthnasol i ni am fod mab Duw ei hunan wedi dod i'n byd ni a chymeryd yn beie mwyn i ni gael cymdeithas efo ti, mwyn i ni gael yn hachub a'n hadfer. Felly bore yma, dyroi ni o'r foledd dy iechydwriaeth. Helpa ni ysgweli di fod yn dda i lawenhau yn yn harglwydd a'n gwaredwr. A da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist, y harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Mae'r siopau wedi bod efo'r addurniadau ers bron, gallwn ni ddweud misoedd ac yn y blaen. Ond heddiw, y cyntaf o Rhagfyr yn draddodiadol ydy'r syniad o advent yn cychwyn, bod ni yn cael cychwyn meddwl a paratoi
ar gyfer y Nadolig. A dyma'r emyn da ni am ganu rwan, yr un dwi'n gysylltu efo'r pan o'n i'n clywed hon, pan o'n i'n blent, o'n i'n gwybod reit, mae tymor y Nadolig yn dod. O tyred di Emmanuel a datod rwy mae Israel, sydd yma'n alltyd unig trist, hyddydd ddatgyddiad Iesu Grist. Hen emyn Lladin, sydd wedi chyfieithu i'r Gymraeg, yn meddwl am yr holl addewidion o flaen llaw, oedd yn cyfeirio ymlaen at Grist. O can, Emmanuel, ddaw ata ti o Israel, a penillion sy'n dilyn.
Yn Jerusalem, yn y deml, mi oedd y deml yn lle sanctaidd, oedd o'n lle oedd pobl yn ofni mynd weithiau. Ac yn sicr, oedd yna le yng nghanol y deml, y pryseg y sanctaidd i olaf. A llenni trwchus yn atal y ffordd i mewn. A dyna yr emyn y garol yma mewn gwirionedd yn y pennill ola yn dweud, o tyrd fab Dafydd, agor di'n llydain byrth y nef i ni. Doedd neb yn cael mynd trwy'r llenni yna, ond yr archoffeiriad ag unwaith y flwyddyn i gyflwyno gwaed Aberth mwyn cael maddeuant i'r bobl. Dyna cofio bod yr un anwyd y Methlem wedi cyflwyno'r Aberth perffaith ar y groes, a fe rwybwyd y llen. O tyrd fab Dafydd, agor di yn llydain byrth y nef i ni. Wedi gwneud trwy i Aberth, palmanta'r ffordd sy'n arwain y fri, a chau holl llwybrau pechod i. Mae Emmanuel wedi dod i'n byw gyda ni, mwyn i ni gael bod gyda Duw. Wel, blant, da chi am ddod ymlaen am funud bach. Reit. Chi'n iawn? Pob un ohonoch chi? Yn excited? Falle bod chi'n excited bod chi'n y capel bore yma, o falle bod chi, gobeithio bod chi. Ond, ie, mae'n amser lle mae pobl yn mynd yn reit excited am wahanol bethau. Rwan, dwi wedi clywed bod rhywun ddoe wedi cael parti. Ys ti parti, do? Parti pen-blwydd? Ia? Ges i amser neis? Do? Lot i fyta? Ti'n mynd siŵr? Geme? Lot o ffrindiau ne? Oedd? Na fo. Reit. Mae beth rhyfedd am barti lleicu ydi bod parti pen-blwydd lleicu ddim yn digwyddaru pen-blwydd i. Yna di. Ti'n di cael dy pen-blwydd eto? Ond bellach ymlaen yn y mis, mae yna gymaint o bartis nadolig. Yna ti'n cael dy barti chydig bach yn gynnar, a mae hynny'n gret. A dwi'n falch bod ti wedi mwynhau. Ys ti anrheg yn y neis? Do. Reit, da iawn. Sut ti'n meddwl mod i'n gwybod bod ti efo parti ddoe? Mam? Wel, rhywun arall efo syniad? Ie? Wel, dyna fo. Rheswm dwi'n gwybod ydy, o'n i yn eich tŷ chi, dy Gwener. A beth yn digwydd dy Gwener yn eich tŷ chi, a bod mam wrthi yn paratoi. Mae eisiau paratoi ar gyfer parti yn does? Oedd hi wrthi'n paratoi bwyd. Neu trwy bethau efo preniau a siocled a fferins a'r siocled. Ar eich gael rhaid yn y parti? Oedd mam di bita nhw cymlaen, neu dad bita nhw o flaen llaw? Na? O, reit, fel, da iawn bod yn fyny. Oedd na baratroi'n gwrdd digwydd? Lot o baratroi. Oedd na fagiau ar gyfer pawb oedd yn dod yn parti gael cymryd bag adre efo rhyw bethau yn y bagiau. A pa gemau da chi'n chwarae? O ti? P. O, dim yn gwybod i'w nhw. O, na fo. Na fo. Reit. Reit. Oce. Reit, oedd na lot o bethau oeddech chi'n cael gwneud dyna fel sydd rhaid paratoi'r gemau. Lot o baratoi'n blaen llaw. So mae hynny yn gret a os chi barti neis. Wan, da ni y mis yma'n meddwl am y Nadolig.
Chi'n paratoi ar gyfer y Nadolig? Wel, Christmas list, wel, dyna'r peth pwysig i wneud, ynddo? Ie? Lluniau. Dyw wedi rhoi coed y Nadolig fyny eto? Na, mae braidd yn gynnar yn dydi. Braidd yn gynnar, dim ond y cyntaf o'r mis ydi. Ond mae yna lot o baratoi'n digwydd ar gyfer y Nadolig. Ond ydych chi'n gwybod? Be dwi eisiau chi gofio rwan ydy, nid jyst bod chi'n paratoi ar gyfer y Nadolig, a bod chi'n paratoi a gwneud lot o bethau i paratoi. Ond bod Duw wedi paratoi ar gyfer y Nadolig cyntaf. A pryd ddechreuodd Duw paratoi ar gyfer Nadolig, ydych chi'n meddwl? Pryd ar ei ddechrau paratoi? A na. Ar y noson gyntaf. Be wyt ti'n dweud? Ia. Cyn i'r byd gael ei greu, medde'r Beibl. Ond mae'r Beibl yn llyfr mawr yn dydi? Rhywun yma wedi darllen y Beibl i gyd? Ti wedi darllen Beibl y plant? Mae Beibl y plant dipyn byrach na hwn yn dydi? Mae'r Beibl yma, mae'n lyfr mawr. Mae Beibl.net, yr un fath, yn llyfr mawr. Ond ydych chi'n gwybod, does ddim, dyn ni'n clywed am enni Iesu Grist tan fan yma yn y llyfr. Fan yma. So mae darn ola yma, dyna lle dyn ni'n clywed am enni Iesu Grist. Mae darn mawr o flaen llaw, darn mawr yna, yr holl darn yna, yn sôn am Dduw, paratoi. So, cyn bod y byd, nath Dduw benderfynu a dechrau paratoi. A wedyn, pan ddaru Addag Efa wneud beth nhw ddim bod wneud, a da chi'n cofio, fel ddaru nhw gymryd ffrwyth y pren, a oedden nhw ddim bod wneud, a Dduw yn dweud, reit, mae'n ddrwg rwan. A dyma Dduw, y pryd hynny'n addo, dde rhywun yn dod, rhyw bryd, bydde yn dad wneud y drwg. A wedyn, y holl hanes wahanol rai, Moses, Dafydd, y proffwydi, nid yn ffordd i baratoi fel pan dod Iesu Grist, oedd yna bobl yn disgwyl amdano fo. So, pan ydych chi'n neud y paratoi, cofiwch gymaint mae Duw wedi paratoi, a rheswm oedd wedi paratoi, oedd bod yn caru ni, a bod o eisiau'n hachub. Bod yn caru ni gymaint, bod o wedi gwneud yr holl waith baratoi yna. A mis yma, dwi'n siŵr bod chi'n clywed yn yr ysgol Sul, a byddwch chi'n clywed mewn gwahanol lefydd am y hanes, a meddyliwch chi am Dduw. A ydych caru chi gymaint bod o'n trefnu bod i fab yn dod ar eich mwyn. Gret, wel ewch yn ôl i eistedd nawr ni ganu emyn, a fyddwch chi'n gallu mynd nôl chi'n gallu mynd i'r ysgol Sul wedyn, byddwch. A da ni am ganu emyn sydd eto yn rhyfeddu bod Duw yn caru ni. A'r pennill cyntaf dweud, dy bod yn uchder nefoedd. Yw'ch cyfeiriad meddwl di, a Dyw'n fawr, mae yn fwy nag unrhyw un ohona ni. Eto, greaduriaid lleiaf sy'n olwg bob un. Y Beibl mae'n dweud bod Duw yn gofalu hyd yn oed am adar y tor a dar lleiaf. Dy greadur y lleiaf sy'n olwg bob un. Nid oes meddwl ond sy'n olau oll o'r flaen. Mae'n gweld ni gyd, mae'n gwybod beth sy'n digwydd ni, a mae'n gofalu amdano ni. Ti yw'n had, a ti yw'n mrios, ti yw farglwydd, ti yw niw, fe unig dŵr am unig noddfaw ti farw, neu i fyw. Cymerfen a'i dad a adain, ti ar nef.
O, dwi am ddarllen y bore yma. Mae yna ddau ddarlleniad. Mae'r cyntaf yn byr iawn. O lyfr Malachi, y llyfr olaf yn yr Hen Testament, a'r ddwy adnod olaf yn Malachi. Dyma sut mae'r Hen Testament yn gorffen. A Duw yn rhoi addewid i Israel. Wel y fi yn anfon atoch Elias y proffwyd, cyn dod dydd mawr ac ofnadwy'r arglwydd. Ac fe dri galonau rhieni at y plant, a chalonau'r plant at y rhieni, rhag i mi ddod a tharo'r ddeiar a difodiant. A wedyn wrth i ni gofio y geiriau yna, dyn ni'n troi rwan at Efengyl Luc a'r bennod gyntaf. Ac yn hanesyddol o ran amser, dyma'r hanes cyntaf dyn ni'n gael yn y Testament Newydd. Dio ddim yr un cyntaf yn trefn y Testament Newydd, ond fan yma dyma o ran amser yr hanes cyntaf dyn ni'n gael o amser y Testament Newydd. Luc bennod gyntaf ac adnod 5. Yn yddiau Herod, brenin Jwdea, yr oedd o ffeiriad o adran a beia o'r enw Zacharias, a chanddo wraig o blith merched Aaron, a'i henw hi oedd Elizabeth. Roeddent ill dau yn gyfiawn ger bron Duw, yn ymwddwn yn ddifau yn ôl holl orchmynion yr arglwydd, holl orchmynion ac ordeniadau'r arglwydd. Nid oedd ganddynt blant, oherwydd yr oedd Elizabeth yn ddiffrwyth, ac roeddent ill dau wedi cyrraedd oedran mawr. Ond pan oedd Zacharias a'i adran yn ei tro yn gweinyddu fel offeiriad ger bron Duw, yn ôl arferiad y swydd, daeth i'w ran fynd i mewn i gysig yr arglwydd ac offrymu'r arogl darth. Ac ar awr yr offrymu, roedd yr holl dyrfa'r bobl y tu allan yn weddio. A dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo, yn sefyll ar yr ochr dde i allor yr arogl darth. A phan welodd Zacharias, fe'i cythryblwyd, a daeth ofn arno. Ond dywedodd yr angel wrtho, paid ag ofn i Zacharias, oherwydd y mae dy ddeisyfiad neu dy weddi wedi ei wrando. Bydd dy wraig Elizabeth yn esgor ar fab i ti, a gelwi ef Ioan. Fe gei lawenydd a gorfoleth, a bydd llawer yn llawanychu o achos ei enedigaeth ef. Oherwydd mawr fydd ef ger bron yr arglwydd, ac nid ef wyn na diod gadarn byth. Llenwyr ef ar ysbryd glân, ie yng nghrôth ei fam, ac fe dri lawer o bobl Israel yn ôl at yr arglwydd ei Duw. Bydd yn cerdded o flaen yr arglwydd yn ysbryd a nerth Elias, i droi calonau rhieni at eu plant, ac i droi'r anifydd i feddylfryd y cyfiawn, mwyn darparu i'r arglwydd bobl wedi i paratoi. Medda Zacharias wrth yr angel, sut y gaf sicrwydd o hyn? Oherwydd yr wyf fi yn hen, a gwraig wedi cyrraedd oedran mawr. Atebodd yr angel ef, y fi yw Gabriel, sydd yn sefyll ger bron Duw, ac anfonwyd fi i lefaru wrthyt ac i gyhoeddi ti'r newydd da hwn. Ac wele byddi'n fyd, ac heb allu llefaru hyd y dydd y digwydd hyn, am i ti beidio a chredu fy ngeiriau. Geiriau a gyflawnir yn eu hamser priodol. Roedd y bobl yn disgwyl am Zacharias, cynsynu ei fod yn oedi yn y cysygyr. A phan ddaeth allan, ni allai lefaru wrthynt, de allasant iddo gael gweledigaeth yn y cysygyr. Roeddent ein amneidio arnynt ac yn barhau yn fyd. A ddaeth dyddiau wasaeth i ben, dychwelodd ant. Ond wedi'r dyddiau hynny, beichiogodd Elizabeth ei wraig, ac fe'i cuddiodd ei hun am 5 mis gan ddweud, "Fel hyn y gwnaeth yr arglwydd i mi, yn y dyddiau yr edrychodd arno, i dynnu ymaith yn wath yng ngolwg cyhoedd."
oedd ei wein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Dyw sydd yn drindod fendigaidd, yn sanctaidd, dragwyddol ac yn ddi-newid. Yn ei troi ata ti y bore yma, y sŵn ddigwyddodd filoedd o flynyddoedd yn ôl o ddiwn tad. Tra hanes sydd mor berthnasol i ni yn byd. Dod o fyd tywyll. A hyd yn oed yr wythnos diwethaf wedi clywed am bethau tywyll yn digwydd yn y byd. Bod yn ryfela mewn gwledydd. Bod yn bobl yn camdrin ei gilydd. Bod yn lywodraeth yn y gwlad ni yn gwneud penderfyniad sydd yn dibrisio bywyd dyn. Eto, rwyt ti'n ddiw sydd yn gweithredu dy gynllun ac yn bwriadu daioni mawr tuag aton. A dyn ni'n diolch i ti y bore yma bod ni'n cael codi'n meddyliau uwchlaw'r byd rywsut. Mwyn cael golwg eto ar dy gariad di, ar dy ogoniad di, ar dy ddoethineb di ac ar dy ddaioni di. Ac wrth i ni weld hyn i gyd o ddiwn tad, bod hyn yn cael effaith arno ni fel yn bod ni'n gallu bod yn dystio ni ti yma ar y ddeiar a bod ni'n gallu gweithredu dy ewyllys di yma ar y ddeiar. Yn ei diolch ti felly o dad am y gair. Cyn diolch ti o ddiwn tad am y cyfle i ddod at yn gilydd, i daddoli di, geisio dy wyneb ac i fyfyrio yn y gair. Arglwydd, da ni'n gorfod cyfaddau gyda fron, a da ni'n mynd deilwng o un o dyfedus. Ar wythnos diwethaf, rydyn ni wedi bod yn euog o brwydro mewn gair, mewn gweithred ac mewn meddwl. A da ni'n edif arhau am. Dwi'n gofyn eto am y sicrwydd yn calonau bod yn gyflawnog yn gwared o'r Iesu ar y groes. Golygu bod be ni'n cael adden llwyr. A'i cuddio am beth. Ac arglwydd yn Duw, wrth i ni bwyso ar y maddeuant hwn. Da ni'n gofyn os wedi di fod yn dda, wedi drigarhau o'r newydd wrthon ni ac wrth ein cyflwyno i ti yn gwlad, gan weddio yn dy drigaredd mawr a bydde di'n troi pobl yn ôl ata ti. Da ni'n meddwl am y cyfle fydd yn adolyg yma i'r hanes rhyfeddol am dy fab yn cael ei eni yn Bethlem, gael ei glywed gan gymaint o bobl. A da ni'n gweddio bydd geiriau'r carolau, yr hanes yn gafel yng nghalonau pobl. A pobl eisiau gwybod mwy am y baban anodd ym Bethlem. Arglwydd, ni'n gweddio dros y eglwys yn gwlad y dyddiau yma. Y bydden ni'n cael bod yn oleuni, ac y bydden ni'n cael y dylanwad da ni fod gael fel halen yn y gymdeithas os wedi fod. A da ni'n gweddio ar yn Duw, ar ei ti'r bore felly, glosiant bob un ohono ni, am helpu ni i fedru deall mwy o dy air. Os ydy beth yn pwyso'r galon rhywun y bore yma, da ni'n rhoi'r baich yma wrth droed y groes gan wybod fod ti'n gallu ysgwyddo pob baich. Os wyt ti'n cofio adar y to, wyt ti hefyd yn deud bod ni'n llawer mwy gwerthfawr nhw. A da ni'n ymddiried i ti ofalu am yn holl o fidiau ddiwn tad. A da ni hefyd yn gweddio bore yma y bydde di trwy'r gair yn siarad yn ni, ac y byddwn ni'n clywed pethau da bydd yn galondyd i ni. Cyflwyno ti rhodi wrth y fo bregethu yn y ffordd bore yma, ddiolch bydd einiad arno fo, a dyweision sy'n pregethu ar hyd a lled yn glad. Bendithiad y air o arglwydd yn Duw, yn nerthol iawn, ac yn ddydrigaredd y bore yma. Neu di ysgwel i di fod yna orwch lywodraethu ar y llefaru byddai'n gwneud, ond hefyd ar calonau ni gyd, sy'n ni glywed rydyn sy'n gynnal ti o ddeud, a gad i'n calonau ni fedru ymateb mewn llawenydd i dy gariad ac i dy drigariad. Rhyw ni, trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwared.
mi drown ni at emyn arall cyn i ni droi fyfyrio yn y gair. Gweddi am i'r gair wneud i waith yn coloneniodd. Gwenan yn y trysdwytha, oedd wedi trio rhai tabledi oedd y meddyg wedi rhoi, ond oedd rhaid i ddim gwneud y gwaith yn ddigon da. Bydd rhaid iddi gael rhywbeth cyfach oedd yn peri bod y llyd o diflannu o'i chorff. Mae gair Duw yn ersol, a da ni eisiau iddo fo wneud i waith yn calonau ni. Ac felly arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Planar gwir yn ein clonau'n ddofn. Traws newidia ni ar dy ddelw. A gweddill pennill yna a'r penillion sy'n dilyn. Wel, yn bod ni fel angydffurwyr, efallai ddim yn rhoi llawer o bwys ar galendr yr eglwys. Eto mae calendr yr eglwys yn gallu bod yn helpu ni, ac wrth i ni feddwl am y Nadolig a chyfnod yr Advent, o'n i'n meddwl y bydden ni y bore yma yn dechrau paratoi'n meddyliau ni wrth i ni feddwl am
Nadolig. Ac mwyn hynny'n troi at yr hanes yma a ddechrau Efengyl Lug, lle mae ar angel Gabriel yn dod at Zacharias ac yn dweud, paid e gofni, Zacharias. Wedyn mae dy ddeisyfiad wedi i'w wrando, medde yr gyfeithiad newydd neu'r hen gyfeithiad, cofna Zacharias, canis gwrandawyd dy weddi. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi sylwi, ond yn y Beibl mae yna sawl enghraifft o wraig fel petai yn methu cael plentyn, yn cael trafferth, cael plant. Ac yna mae rhywbeth yn digwydd. A mae yna blentyn yn cael ei eni. A mae yna fel sy'n ei gyfnod newydd neu rhywbeth mawr yn digwydd. Yna rhywbeth ar y cael yn digwydd. Abram a Sarai, a oedden nhw'n hen, ddim wedi gallu cael plant. Ac yna, yn ei henaint, mae Sarai yn beichiogi. Maen nhw'n cael enwau newydd, yn lle Abram, mae'n cael ei droi'n Abraham. Sarai troi'n Sara, a mae Abraham yn clywed i fod yn mynd i fod yn dad genhedlaeth, a bod holl deuluoedd y ddaear yn mynd i gael ei bendithio. A dyn nhw trwy Isaac y mab a rhai bydde yn dilyn Isaac. Wedyn, ydych chi'n cael hanes Ruth. A oedd Ruth yn Moabus oedd Ruth, o wlad Moab. Roedd Naomi a'i theulu wedi ymfudo yno, a Ruth yn priodi un o feibio Naomi, ond dim plant yn dod. Ar pryd hynny, oedden nhw wastad yn beio'r ferch, os oedd na ddim plant yn ymddangos. Ond wedyn, mae'r feibion yn marw, mae gŵr Naomi yn marw, mae'n nôl i Bethlehem. Cyna, bod ganddi ddim gobaith, mae'n cael priodi Boas. A maen nhw'n cael plentyn, Obed. Ac Obed yn daid i'r brenin Dafydd. A Duw'n rhoi addewid trwy Dafydd y bydde y Meseia yn dod. Hana, a ddechrau llyfr Samuel. A Hana, mewn priodas anedwydd, mae gen i gŵr sy'n ei charu hi, ond mae yna ddwy wraig yn y briodas yma. Mae wraig arall, llwyth o blant. Hana heb ddim, mae'r wraig arall yn gwneud hwyl ar ei ffenni ac yn edliw i methiant i felly. Mae'n gweddio ac yn diwedd. Dyw'n rhoi plentyn iddi. Mae hi'n rhoi'r plentyn yn ôl i Dduw. Samuel. Yr olaf o'r barnwyr, o'r cyntaf o'r proffwydi, cyfnod newydd, proffwydi'n dod i ddylanwadu. A rwan yn y Testament Newydd. Dyma'r digwyddiad cyntaf dyn ni'n gael sydd wedi digwydd yn Israel o arwyddocad ar un olwg ers 400 mlynedd. Geiriau olaf yr Hen Testament yn proffwydo. Welef fi'n anfon at Ochelias y proffwyd cyn dod dydd mawr ac ofnadwy'r arglwydd. Ac fe dri galonau'r rhieni at y plant a chalonau'r plant at y rhieni. Rhag i mi ddod a tharo'r ddeiar a difod. Dim byd yn digwydd am 400 mlynedd. Dim llais Duw i'w glywed. Dim byd am 400 mlynedd tan rwan yn sydyn. A Zacharias yn y deml. A mae'r olygfa'n un ddramatig mewn gwirionedd. Mae'r digwyddiad yn ddramatig iawn. Oedd y deml yn Jerusalem yn fan lle roedd arwyddocad i bopeth oedd yn digwydd. Erbyn hyn, roedd yna filoedd o ffeiriad. Oedd rheini wedi rhannu'n 8 adran. Ac un o'r digwyddiadau arbennig yn trefn y dydd oedd goleuo'r arogl darth. Roedd cymaint o'r ffeiriad ar gael fel wrth iddyn nhw ddewis rhywun i wneud yr arogl darth. Mae'n unwaith yn ystod i holl oes bydde unrhyw yn cael gwneud hyn. Y dydd bydde'r bobl i gyd yn gallu allan i weddio. Yn y bore, adeg yr adeg. Ganol dydd,
A wedyn yn yr hwyr adeg yr aberth chwyrol. Ac efo'r aberth boreal a'r aberth chwyrol, mi oedd arogl darth yn cael ei oleuo a'r mwg codi. Mi oedd yr bobl i gyd wedi ymgasglu yn y cyntaf tu allan. Ac ar yr arwydd gan yr offeiriad oedd yn gyfrifol am drefn, mi fydde yr offeiriad oedd wedi cael ei ddewis yn goleuo'r arogl darth. Mi fydde'r mwg yn codi, ac wrth i bobl weld y mwg yn codi, fydden nhw gyd yn caru gliniau, ger bron Duw, codi dwylo ac yn gweddio. Mae'r arogl darth i gweddio. Ac wedyn, ar ôl ffeiriad hoel i bendith ar wrched yr arglwydd a trigyrhad wrth y dyrchafed yr arglwydd ei wyneb arnat a rhodded i ti dangen. Ddrama yn dydi? Yn ddrama fawr. Yn ddigwyddiad dwys iawn yn arbennig yr offeiriad oedd yn goleuo'r arogl darth. Tro hwn Zecharias oedd wedi ddewis. Tysa sefyllfa ddim digon arbennig. Yn sydyn mae yna angel yn ymddangos ger llaw ar allor. A'r geiriau rhyfeddol yma, na cofna Zecharias, a gwrandawyd. Rwan, be allwn ni ddysgu o'r hanes yma? A dwi'n arbennig yn meddwl amdano ni efallai'n paratoi'n hunain wrth feddwl am Nadolig. Un o'r cwestiynau sy'n codi weithiau yng nghanol trafferthion mawr y byd ydy ble mae Duw. Mae'r hanes yma'n deithio ni fod Duw yn gweld. Mae pobl hol, sut fedr yna y Dduw? Yn enwedig y Duw, da ni wedi cael yn dysgu gredu ynddo fo, un sanctaidd a da, llawn cariad. Sut fedr y Duw hwnnw jyst eistedd yn ôl yn ei nefoedd efo'r cyfan sy'n digwydd yn y byd? Nid ydy o'n gweld sefyllfa Wcrain neu sefyllfa'r Dwyrain Canol. Beth am y ffoduriad yna sydd yn boddi yn y sianel wrth geisio croesi drosodd i'r wlad yma. A wedyn mae'n drais negosach gartref, alffaiad a'r holl gyhyddiadau ynglyn â fo a llu o bobl eraill cael ei gyhyddo o wneud pethau. Ond nid ydy Duw yn gweld. A wedyn, wrth gwrs, da ni'n gallu dod mwy personol. Mae'n adegau yn dod yn bywyd ni. Da ni yn rhyw deimlo, beth sy'n digwydd yn y mywyd i rwan? Ydy Duw yn gweld beth yw'r sefyllfa fi ar hyn o bryd? A cri'r gwaredwr ar y groes, fy new, pam am gadewais. Sydd wedi cael ei atseinio yng nghanonau, sawl un ohono ni ar adegau, da ni'n teimlo fod Duw di'n gadael ni, fod o ddim yn gweld yn sefyllfa ni, ac yn gweld yn argyfwng. Dyna oedd gofid mawr Job yn yr Hen Testament. Y hanlwyd drafferthia. O na wyddwn ble cawn ef, a pha fodd i ddod at ei trig. Ac yn yr hanes yma, da ni'n gwybod fod Zacharias ac Elizabeth efo'i gyfydiau. Bersonol, doedden nhw'n wedi gallu cael plant. A wrth gwrs mae yna reddf ynddo ni i fod eisiau plant. Mae'n rhyw lawenydd mawr pan mae plentyn yn cael geni. Ond yn arbennig i'r Iddewon, doedden nhw wedi dall bod Duw yn gwneud trwyddyn nhw, felly i bob Iddew. Oedd hi'n bwysig, oedd Abram wedi cael gwybod mae'n i had yr oedd holl deuluoedd y ddeiar yn mynd i gael ei bendithio. Oedd hi'n bwysig cael had. Os nad oedd rhywun yn cael plentyn, rhywsut oedd y gwragedd yn teimlo bod nhw wedi methu. Oedd na siom. Oedd na gywilydd. Mae Elizabeth yn gallu sôn am ei gwarth yn dydi. Ei gwaradwydd bod hi ddim wedi gallu cael plentyn tan y rwan. Oedd na fwy na jyst y gofid personol.
Oedd y ddau yma'n caru'r arglwydd. Oedd y dilltau'n gyfiawn ger bron Duw yn ymddwyn yn ddifain o'r holl achmynion ac orddeiniadau'r arglwydd. Ac oedden nhw'n byw mewn dyddiau anodd. Be oedd eu dyddiau nhw yn dyddiau Herod? Brenin Jwdea. A da ni'n gwybod am Herod, yn dydyn ni. Da ni'n gwybod sut un oedd o. Oedd yr Iddewon gan lywodraeth Rufain ac oedden nhw wedi ymddiried y gofal nhw sut i Herod yn Jwdea. A da ni'n gwybod be nath o'i ladd plant Bethlem. Oedd teulu'r archoffeiriad yn Sadwceaid. Oedd y Sadwceaid yn gwadu fod yna'r fath beth ag atgyfodiad neu bywyd ar ôl marwolaeth. Oedd 400 mlynedd wedi mynd ers i broffwyd godi yn Israel ac oedd y sefyllfa ysbrydol yn y wlad. Oedd hi'n sefyllfa ddrwg yn ysbrydol, oedd hi'n sefyllfa ddrwg yn wleidyddol. Dyddiau drwg. Ond nid ydy dim gweld. Os di'r Beibl yn dangos un peth i ni, mae'n dangos fod yr arglwydd yn ymwybodol o'r hyn sy'n digwydd. Yn ddyddiau Noa. Aeth o ddeiar yn llygredig ger bron Duw ac yn llawn trais a gwelodd Duw fod y ddeiar yn llygredig a fod bywyd pob peth byw ar y ddeiar wedi lygru. Yn ddyddiau Israel yn yr Aifft, pan oedd Duw a galw Moses i arwain Israel allan o'r Aifft, yna dywedodd yr arglwydd, rwyf wedi gweld adfyd fy mhobl yn yr Aifft, a chlywed ei gwaedd o achos i meistri gwaith, a gwn am ei doluriau. Mae hyn yn rhybydd yn niwiol, yn dydi? Yn rhybydd i'r rhai sydd yn gwrthod y Duw. Mae un Psalm 94 yn deud fel hyn. Am ba hyd bydd y drygionis arglwydd, bydd y drygionis yn gorfyleddu. Ond yn tywallt ein parabol trahais, a'r holl weithurwyr drygioni'n ymfalchio, y maent yn sigod y bobl o arglwydd ac yn poenydio etifeddiaeth, lladdant y weddw ar estron a llofruddio'r amddifad a dweud, nid yw'r arglwydd yn gweld, nid yw Duw Jacob yn sylwi. Diafchen chwir dylaf o bobl, ffylied, pa bryd y byddwch ddoeth, ond nid yw'r un a blanodd glist yn clywed, a'r un a luniodd lygad yn gweld. A Duw yn gweld Putin. Mae'n gweld Netanyahu. Mae'n gweld Hamas. Mae'n gweld triswyr. Mae'n gweld y byd yma. Mae'n rhybydd i'r aniwiol. Ond ar y llaw arall mae'n gysur ac yn lloches rhyfeddol i'r rhai sy'n credu yn yw yn ymddiried ynddo fo. Arglwydd, rwyt wedi fy chwilio am adnabod, gwyddos ti pa bryd a fy'n eistedd ac yn codi, rwyt wedi deall fy meddwl o bell. Rwyt wedi mesur fy ngherddediad am gorffwys ac rwyt yn gyfarwydd am holl ffyrdd. Roedd nid oes air ar fy nhafod, heb i ti arglwydd ei wybod i gyd. Rwyt wedi cau amdana fy nôl ac ymlaen a gosod y law droso. Duw yn gweld. Gweld beth sy'n digwydd yn y dwyrain canol ac yn Wcrain. Mae'n gwybod beth sy'n digwydd yn bywyd chi a fi, bob un ohono ni. Mae'n gwybod beth i'n gobeithio ni. Mae'n gwybod beth i'n siomiant ni. Yn llwyddiannau a'n methiannau. A'n doluriau. Duw yn gweld. Wrth gwrs, un peth ydy gweld neu gwybod. Mae'r Beibl yn deud fod Duw yn cofio. Da ni'n gwybod beth sy'n digwydd yn y dwyrain canol. Da ni'n gweld ar bob dydd ar y newyddion beth sy'n digwydd yn y dwyrain canol. Dydy hynny fawr o help i bobl Gaza, nadi. Ac un o'r pethau sy'n beryg i ni sy'n mor gyfarwydd a stori'r Nadolig ydy mae dim ond stori ydy hi. Mae'n digwydd yn dydy, wrth i ni feddwl am yr hanes.
gallu digwydd wrth i ni feddwl am y holl efengil. I'r cyfan ddim yn real iawn. Ond na, mae Duw eisiau ni wybod bod hwn yn reality. Dwi'n gallwn ni ddychmygu pobl Israel yn colli rhyw reality wrth i'r blynyddoedd, y degawdau, canrifoedd fynd heibio ers proffwydoliaeth Malachi. Ydy hwn yn fwy na stori? Ydy Duw yn cofio? A peryg oedd bod Zacharias wedi meddwl hyn. Oedd yn gwybod y stori gyd. Oedd yn gwybod am Abram a Sara yn hen yn cael plentyn. Ac eto pan ddoth Gabriel a dyn, oedd fo, wyt ti yn mynd i gael plentyn? Wyt ti ag Elizabeth yn mynd i gael plentyn? Oedd o'n meddwl, di hwn ddim o bosib. Rhywbeth oedd yn digwydd mewn stori oedd o, nid reality. Oedd yn gwybod am y ddewid Duw ar ddiwedd yr Hen Testament. Bod Elias, nid yn mynd i ddod yn ysbryd a nerth Elias i baratoi'r ffordd. Ond, oedd Duw'n cofio'r ddewid. Dyna sy'n gwneud anrhydediaeth Zacharias mor ofnadwy yng ngolwg Gabriel. Mae'r Beibl yn dweud am y Duw yn cofio. A pan mae'r Beibl yn dweud fod Duw'n cofio, nid dweud i fod wedi anghofio yn sydyn, dyna fo. Na, mae'r Beibl yn gorfod siarad â ni mewn ffyrdd da ni yn deall, ac felly mae'n aml yn sôn am Dduw mewn rhyw ffordd anthropomorffaidd. Ydych chi'n meddwl am Noa yn yr arch. Cofio'r Duw am Noa a'r holl fwysfilod, a'r holl anifeiliaid oedd gyda gef yn yr arch yn Genesis 8. Oedd o ddim bod Duw wedi anghofio. Oedd Noa yn styc yn yr arch am 20 diwrnod yn doedd beth oedd yn digwydd felly ar mi. Wrth gwrs oedd Duw gweld o trwy'r amser ac oedd o'n meddwl Duw trwy'r amser ond mae fel y Beibl yn dweud ar adegau mae Duw'n dod â rhywun i flaen i gof mwyn gweithredu. Neu Israel yn Raifft. Clywodd Duw ei cwydban a chofiodd ei gyfamod ag Abram, Isaac a Jacob. Doedd o ddim bod o wedi anghofio o gwbl. Sydyn, beth sy'n digwydd Israel rwan? Oedden nhw'n yr Raifft, dyn nhw dal yna? Na. Dwi'n gwybod bod nhw yna trwy'r amser. Ac oedd o rwan yn dod â nhw i flaen i feddwl mwyn gweithredu. A rwan, ar ôl 400 mlynedd, ar ei ddewon yn meddwl beth sy'n ddigwydd. Mae Duw yn symud. A pan anwyd Ioan Bedyddwr 9 mis yn ddiweddarach, mae Zacharias yn torri allan i addoli a phroffwydo. A dyma be mae'n dweud, fel hyn y cymerodd drigaredd ar ein hanafiad a chofio ei gyfamod sanctaidd. Y llw a dyngodd wrth Abram ein tad, y rhoddai ni gael yn hachub o fel gelynion, a'i addoli'n ddiofn mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder gerifron ef holl yddiau. Mae'r angel yn dweud, paid â gofyn i Zacharias, bod mae dy weddi wedi gwrando. Dwi'n gwybod beth oedd yn meddwl Zacharias y bwytyn. Un peth oedd, wrth gwrs, pan oedd yn mynd i gyflwyno'r arog o darth, oedd o hefyd fod yn gweddio dros genedl Israel. Oedd Duw yn cofio. Oedd Duw yn dweud, dwi'n atebweddu yma dros Israel. A dwi'n paratoi'r ffordd i'r Meseia ddod. Ond gallwn ni hefyd feddwl am y blynyddoedd hynny o weddio am blentyn. A siom roedd Elizabeth yn ei deimlo fis ar ôl mis, wrth i'w chorff ddeud wrthi, nad oedd ei gweddi ddim wedi ateb. A dwi'n cofio'r holl weddi yna. Dwi'n cofio'r holl boen. Dwi'n cofio'r gofyn. A dwi'n symud. A dyma'r angel yn adleisio geiriau Malachi, bydd
Bydd y plentyn fydd yn cael ei cerdded o flaen yr arglwydd yn ysbryd yn Erthyleias i droi cylonau rhieni at eu plant ac i droi'r anubydd i feddylfryd y cyfiawnau darparu'r arglwydd bobl wedi paratoi. Dyw Aslan is on the move. Dyw yn symud i weithredu ar ôl canmynedd. Dyw yn gwneud rhywbeth. Felly os di Dyw wel, a Dyw cofio, gallwn ni heddiw fod yn hyderus bod Dyw yn dal ar waith, yn parhau ar waith heddiw. Nid peth yna gorffennol i'r hanesion o fod i ni, ond o fod siarad efo ni. Roedd Dyw wedi addo ar ddiwedd yr Hen Testament. Ie, mae'r un yn dod i baratoi'r ffordd. Ond oedd na ddiwydion eraill yn yr Hen Testament am Feseia yn dod. Bachgen aned i ni, mab a roddwyd i ni, a gelwir ei enw rhyfeddol gyngorol. Ac yn y blaen, yr addewidion yma. Oedd Dyw'n cofio rheini hefyd. Ac ymhen 6 mis ar ôl i'r angel ddod at Zacharïas, mi fyddem o'n dod at Mair yn Nasreth a dweud henffech well yr hon a gefais ras, yr arglwydd sydd gyda thi. Be aned i o am fydyddiwr, trodd angrydiniaeth Zacharïas yn ffydd wrth iddo ddeud, bendigedig fod yr arglwydd i'w isel, a mi iddo ymweld â'i bobl a'i prynu i ryddid. Cododd waredigaeth gadarn i ni yn hyd Dafydd ei was, fel y llyfaddodd trwy enau broffwydi sanctaidd yn yr oesoedd. Ac ar ôl i o, ddoth y gair yn gawd, a ddoth y llew o lwyth Jwda yn oen sy'n y maes bechodau'r byd. Dyw a'n cofod, Dyw a'n carodd, Dyw osododd Iesu'n iawn, Dyw ar syndod am ei ganfod tref o llyngdod i ni'n llawn. Da ni'n mynd bod yn canu'r geiriau yma'n dydyn ni. Mae'n reality. Mae Dyw wedi gweithio. Ac am hynny mae Dyw yn gweithio. Ganed Iesu'n ddyddiau Herod. Ac fe dyfodd gan fyw'r bywyd perffaith na allwn ni fyw, ac yna, halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfan ein lle. Halleluia, halleluia, Dyw sy'n fodlon ynddo fe. Dath bore'r atgyfodiad. Dydd y Pentecost, ar ysbryd glân ar waith, a ryw ddiwrnod fe ddoth hanes yr efengil i'ch clywch chi, a fe ddoth yr ysbryd glân weithio yn eich calon chi, a ddarech chi gael gras i gredu. Mae'n hawdd iawn i ni fod fel Zacharïas, yn meddwl am hanesion y Beibl a'r efengil fel stori. Ond mae o'n reality sydd ar waith yn bywyd ni. Felly wrth i ni baratoi ar gyfer y Nadolig, gadwch chi atgoffa'n hynna. Mae Dyw yn Dyw sydd yn cyflawni addewidion. Mae Dyw yn un sydd yn newid calonau. Mae Dyw yn un sydd yn rhoi heddwch a thangnefedd a maddeuant i bawb sydd yn troi ato. Gan clyweddio yn hyderus felly. Bydd y Zacharïas yn gymwysgu Dyw yn ei hyn. Ewch i ni weddio yn hyderus. Pobl yn dod i'n cyfarfodydd. Os yna rhywun a sydd yn eto'n siŵr os ydych chi'n credu go iawn yn yr arglwydd. Ewch o'r ffydd yn ysyn. Ewch ato fo, gyfynwch iddo fo. Jyst ddangos i chi yn eich calon bod chi wedi credu, neu rhoi'r help i chi credu iawn. A yna bobl da ni'n mynd i fod yn ymwneud â nhw, pobl da ni'n mynd i fod yn gwahodd i ddod i'n cyfarfodydd gwahanol ni. Gadewch i ni gredu bydd yn gennau ni cael ei ryddhau fel gennau Zacharïas pan anwyd i o'r. Cael ei ryddhau ganmol yr arglwydd a'r bobl eu hunain yn dod i credu. A dy Nadolig, ie, mae yna bob math o wahanol brofiadau i'w cael. Mae yna bethau i law yn hau ynddyn nhw, a bethau i
i ni fedru gwneud, ond yn fwy na dim wrth i ni troi ar gyfer y Nadolig. Chi'n ei baratoi'n calonnau i weld Duw ar waith. Achos, as long as on wedi stopio gweithio, mae o'n gweithio heddiw yn byd. Beth am i ni ganu efo'n gilydd? Carol nes i sgwennu rai blynyddoedd yn ôl sy'n mynd â ni o'r amser cyn bod y byd i'r amser dyn ni rwan yn cael gwahoddiad i gredu. Yn y dydd cyn dyfodyddiau, trefnwyd dydd y ddyfod i dyfod yr arglwydd. Trefnwyd bore gwyn y geni, cyn goleuon daearni. Cyn bod plechod, trefnwyd cymor trwy gyfamod perffaith drindod. Trefnwyd aberth trosom ni. Trefnwyd aberth trosom ni. Bobl oedd trodio mewn tywyllwch, welodd o leini mawr. Y rhai oedd yn byw mewn gwlad o gaddau Duw a gafodd lewyrch olau. O Dduw'n tad. Pan o tywyllwch yn byd, gad i ni yn Nadolig hwn, lawenhau a gorfoleddu yn y byn, a da ni'n gweddïo bydd eraill tro ni hefyd, cwag gweld gwrgon